Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 21, kaji 23 kaw na 27 hta na rai nga ai. Dai hpang Yesu gaw nawku Htingnu de shang nna sharin nga yang, jau kaba ni hte salang hpawng kaw lawm ai ni shi kaw sit sa nna, hpa ahkang aya hte nang dai amu ni hpe galaw nga n ta? Bai, nang hpe kadai e ahkaw ahkang jaw a ta? Ngu san ma ai. Yesu shanhte hpe, ngai mung nanhte hpe ga san langai mi san na, nanhte ngai hpe mahtai jaw lu ai rai yang, ngai mung hpa ahkang hte ndai amu ni hpe galaw ai lam nanhte hpe tsun dan na we ai. Hkristu hta tsawm ai nu wa hpunau ni, dai ni na jajum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, Yesu a daru magam ahkaw ahkang hpe n hkap la ma ai lam na lu ga ai. Ndai Chyum laika hta hkinjawng agyi ni hte Chyum laika sara ni hta e grai nan shai taw nga ma ai. Myu sha n bung ai myihtoi hkinjawng ni rai tim, Madu Yesu du sa na hpe shaning law law kaw nna tau nau mu mada hkap la lu ma ai re. Rai tim, dai hkinjawng agyi ni hte Chyum laika sara ni gaw Madu Yesu hpe mu lu na ahkaw ahkang nga ti pyi, Madu Yesu hpe n mu lu ma ai. Hpa majaw nga yang, shanhte gaw Madu Yesu hpe hkye la Madu re ngu ai hpe n hkap la ma ai. Dai majaw, Madu Yesu a galaw sa lu ai lam, ahkaw ahkang ni hpe n tsen ma ai majaw rai nga ai. Madu Yesu gaw kadai wa re ngu ai hpe mung n chye ma ai. N kam ai myi hte Madu Yesu hpe yu azi nga ma ai. Shanhte ni gaw hpa lam ni hpe mung mungkan a ningmu hku na sha yu mada dawdan chye ai majaw mung re. Madu Yesu gaw shanhte san da ai ga san hpe htai da ai mahtai hpe yu dat ai hte, shanhte gaw Karai Kasang a myi man hpe n yu ai, masha myi man hpe sha yu mada ma ai, jaw kaja ai lam hpe mu mada lu na matu, shanhte a myi ningmu ni myi di pat taw nga ma ai. Dai majaw, anhte a prat hta e mung, Karai Kasang kaw na chyeju ni hpe hti sumru yu let, chyeju dum chye na, grai nan ra nga ga ai.